Mighty Jesus. Ndiphethe iindaba ezimnandi. Oh, hallelujah. Wedding invitation of so pange and lita lomso khona. Oh, hallelujah. Phethe isimemo. Hallelujah. Not isimemo somngcwabo, ndiphethe isimemo somtshato, ndiphethe isimemo somtshato. Ayisosimemo somngcwabo esi, sesomtshato. Haleluya! Ndithunywa ngaba bazalwane babini together with their families, invite you to join their wedding. Bobabini bedibene nabazali babo ukuba nibe nabo emtshatweni wabo ozoba nge-25 ka-April 2026. Haleluya! Wadla Jesu, walamba Satana. Haleluya! Jesus. Ta ta li ta ta ta. Le ntombi ndidibene nayo ukuqala nguyibona ina 17 years, ibheke econferencini yabo eDutywa. Namhlanje ina 24 years, ibheke emtshatweni, intombi, intombi. Idibene naye i-teenager. Lo mfana adibana naye eshumayela kwenye inkonzo, wabetha into zaloo nkonzo, wawumangalelwa, ndaqhangelwa phaa isikisiki ngoba uthe umfundisi wam ndim umfundisi wakhe, wabe ndingamazi, engakhonzi nasebandleni, wasebenza igama liqonda uba lizawuhlonitshwa ngabafundisi bayisikisiki. Beza bebabini, bezo efundise ngobhaptizo kubantu abagqiba kubhaptizwa, baweculeka aba bantu, bahamba wobabhaptizwe emkanabo. Ngoku abefundisi bayitsho le nto uba ubahlazile, ukhupha imfundiso yabo. Uthi ke ndim umfundisi wakhe, ndaqomba ndizumkhanyela, zammela. Ndathi kubo kusho ukuthi abantu xa benibabhaptiza abanivanga, xa benibafundisa nibakhawulezela. Umuntu xa umfundisile akululanga ishiye imfundiso yakho. Ndiyacinga abefundisi bam ngake nibuye emva naba abangekawexulwa, kungcono lo bawexule esindisiwe wobafaka kwabanye abantu abasindisiweyo. Kukho abazawubafaka into engekhoyo, bahambe bawutshona esihogweni. Baqala befundisi bathi utsho njalo, ndithi nditsho njalo. I-teaching uyambethelela umuntu xa umfundisa. Once umfundise ingacaci into omfundisa, uyamphindaphinda umuntu xa umfundisa ade ayiqonde le nto umfundisayo. So libe lifutshane ixesha lenu. Nababhaptizana nibafundisile? Ewe tata, sazama. Naye nabathatha ekuseni nina anabaxelele into efoma nibaxelele yona. Siyaxolisa ngoba ethathe abantu ngemvume ngaphandle kwemvume yenu, befana bacelile urongo. Kodwa mxoleleni befundisi, basasindisiwe abantu. Masibambe nje lo gama. Waqala ke waba ngumuntu oseduze kwam ngolo hlobo. Uamen ukhona. Uyabona xa ukhulisa abantu uyathandaza. Uba Nkosi ube nguThixo uhambele phambili abafana. Igama leNkosi malibongwe. Sime apha ke ukuchaza ukuthi aba babini banimemela emtshatweni wabo eLusikisiki. Umtshato uzawuba seLusikisiki kwindawo yaseMakhwaleni apho azalwa khona ubhuti. Siyanimema ke ngokuthunywa ngabo. Make sibabethele izandla. Sicele ke siphinde sithandaze ngenxa yabo nefemeli zabo. Make silule izandla kubo. Utata uMaseko azothandaza. Ibandla lincwine ngenxa yaba bantu. Bawo wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, Thixo mdali wezulu nomhlaba, uthe Nkosi xa usitsho wathi Nkosi yonke into inosuku.